di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli News nian. Relasiona ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian ne'ebé oras ne'e daudaun iha Timor-Leste. Tatoli IP hakarak halo entrevista eskluziva ida ho Diretór Jerál ba Asuntu Bilaterál ne'ebé toma konta Amérika, Europa, no mós Áfrika. Aleinde ne'e, bilaterál mós kona-ba Vatikanu no mós Timor-Leste nian. Tanba ne'e marka prezensa ona iha estúdiu imi-nia Ajénsia Tatoli IP nian, Diretór Jerál Asuntu Bilaterál husi MNEK nian, Señór Francisco Dionísio Maukura. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita. Señór Diretór, ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, oras ne'e ba Timor-Leste, liga ho ita-nia kooperasaun entre Vatikanu no Timor-Leste rasik ne'ebé durante ne'e la'o. Ho vizita líder igreja no xefe Estadu Vatikanu, oinsá hametin kooperasaun entre Vatikanu no Timor-Leste, mezmu ita hatene katak oras ne'e relasaun nasaun rua ne'e la'o di'ak ona? Sin, ha'u hanoin ho vizita Papa nian ne'e hatudu katak konsolida ita-nia relasaun bilaterál. Ita iha tiha relasaun bilaterál ho Santa Sé ou Vatikanu desde ita restaura ita-nia independénsia. Antes ita restaura ita-nia independénsia, mas ita iha relasaun 500 anos ho Igreja Katólika. Desde misionáriu dominikan ne'ebé to'o iha Oekusi, lori katóliku, kristanizasaun mai Timor-Leste. Husi ne'ebá ita-nia relasaun ne'e, depois mós iha períodu difisil, igreja sempre iha ita-nia sorin. Iha tempu períodu difisil, tanba ita ho Igreja Katólika, ne'e mak ita bele hatete katak situasaun imposivel sai posivel. Ita-nia ukun rasik an ne'e rasik, ne'e hanesan situasaun imposivel sai posivel. Ohin, desde ita restaura ita-nia independénsia, ita estabelese relasaun diplomátika i Santa Sé ou Vatikanu, hanesan país ida mós, ne'ebé rekoñese ita-nia independénsia desde inísiu, desde, quer dizer, 2002. I depois ita goza ita-nia relasaun bilaterál ne'e, Timor-Leste ho Santa Sé asina akordu konkordata. Ne'e akordu bilaterál ne'ebé mak halo durante sestu governu konstitusionál, iha tempu ne'ebá doutór Rui Maria Araújo mak hanesan primeiru-ministru. Husi ne'ebá, ha'u hanoin konkordata ka akordu ne'e maka sai hanesan aspetu legál bilaterál, i depois hodi sai padraun ba jere ita-nia relasaun bilaterál, kooperasaun bilaterál hotu ne'ebé mak ita iha. Saida mak ita halo ho Santa Sé, liuliu ba dezenvolvimentu Igreja Katólika Timor. I governu Estadu Timor apoiu másimu ba igreja. Ohin ita iha dioseze tolu, ita iha kardinál ida, ita iha bispu tolu. Entaun ita haree katak infraestrutura igreja ne'ebé dezenvolve iha Timor laran tomak, desde kedas kuatru ou kintu governu konstitusionál, i agora tan kontinua ho nonu governu, ida-ne'e sei kontinua sai prioridade. Maibé buat sira-ne'e hotu, ho Papa João Paulo II nian vizita, ne'ebé iha tempu okupasaun, ne'e maka mai ho mensajen tema sentrál, imi mak masin no naroman mundu. Ne'e atu ajuda internasionaliza ita-nia kazu iha tempu ne'ebá. Ikus mai ita hetan rezultadu mak iha 30 de agosto 99. Agora ita ukun rasik an, depois 35 anos, Papa Francisco mai, mai tan ho tema sentrál, ita-nia fiar mak ita-nia kultura. Ita hatene katak ita-nia fiar ba sai kultura. Kultura ita katóliku ne'e maka fé, esperansa, karidade. Oinsá maka hanesan ita vida, goza vida hanesan sidadaun, goza vida Estadu, Estadu i nasaun, ne'ebé país independente. Agora ita mak organiza rasik. Papa Francisco mai iha momentu ita ukun rasik an. Ne'e duni, Papa Francisco mai ho nia tema globál, ou ajenda globál, mak fraternidade umana. Fraternidade umana i promove pás iha mundu. Ita Timor-Leste rasik, ita desde ita uitoan, ita iha prinsípiu iha ita-nia Konstituisaun, ba hodi sai hanesan baze ba polítika esterna ita-nian. Ita país ne'ebé mak hadomi Na'i. Promove rekonsiliasaun. Sin. Promove justisa. Sin. Ne'e duni ho liga mós ho ita dehan katak fraternidade umana. Umana. Ita-nia Estadu rasik, iha fulan hira nia laran liubá, ita ratifika tratadu ida ne'ebé mak Papa promove. Timor-Leste hanesan país ida, um dos países ida iha mundu ne'ebé ratifika iha Parlamentu Nasionál fraternidade umana. Ida horisehik ita bele haree katak Papa nia vizita mai loron tolu ne'e, vizita ida horisehik ne'e hanesan vizita de Estadu. horisehik ba iha Palásiu Prezidente. Aleinde líder katólika, maibé, maibé nia hanesan mós xefe de Estadu, sin, Vatikanu. Ne'e mós vizita Estadu horisehik. Horisehik lokraik, ita-nia Prezidente Repúblika simu iha Palásiu do Prezidente. Ne'e mak ho onra militár, ita-boot sira haree. Ne'e hanesan mós xefe Estadu sira, ou prezidente sira, husi rai sira seluk ne'ebé vizita mai ita-nia rai. Horisehik ne'e, ne'e duni ita haree husi diskursu husi ita-nia Na'i Prezidente Repúblika, ne'ebé ko'alia saida mak hateten, aliña, promove pás, ita mós, sira, ita mós konsente, ita mós hanoin oinsá solusaun pasífika iha Ukraina, solusaun pasífika ba Palestina ho Israel nia kazu, solusaun pasífika ba Sahara Osidentál, desde inísiu ita apoiu ida. No mós ita apoiu direitus, situasaun ne'ebé bele hadi'a iha Myanmar. Ita hatene katak iha ita-nia rejiaun ida-ne'e mós hasoru dezafiu boot, ita iha problema boot. Problema ida mak Tasi do Sul, ba, ou bolu South China Sea. Problema ida maka tensaun Koreia Península, hanesan Koreia do Norte ho Koreia do Sul. Sul. Tensaun ida maka entre Xina ho Estadus Unidus, maka Taiwan. Maibé ita-nia pozisaun, ita foti katak ita rekoñese One China Policy. Taiwan parte ba Xina. Ida-ne'e ita-nia polítika esterna ne'ebé desde inísiu ita-nia prinsípiu. Hodi nune'e mak ita kolabora ho Papa atu kontinua promove pás, tanba pás ne'e rasik interese estratéjiku Timor-Leste nian. Enkuantu ita foin ukun an, ita sei iha traballu de kaza barak, liuliu iha setór ekonómiku. Entaun ita presiza estabilidade para hanesan kondisoens ida para ita bele ezekuta ita-nia planu estratéjiku de dezenvolvimentu nasionál, ita-nia prioridade governu, agora nonu governu, para bele ezekuta didi'ak programa ne'ebé ita planeia tiha ona, desde aprova iha tinan kotuk, desde dia 1 de julho, governu, nonu governu estabelese, i lori programa ba Parlamentu Nasionál, ho prioridade sira hotu. Ida-ne'e maka hanoin ho Papa nia vizita ida-ne'e ne'e bele hatudu katak ida-ne'e maka vizita altu, troka de vizita entre Timor-Leste ho Santa Sé. Antes ne'e ita-nia Prezidente Repúblika sira vizita beibeik ba Vatikanu, Vatikanu. Ita-nia primeiru, Na'i Primeiru-Ministru, no mós ita-nia ministru sira seluk. I ita estabelese ita-nia relasaun de ita-nia embaixada iha Roma. Sin. I Santa Sé mós reprezenta embaixada iha ne'e. I nune'e, hanoin ho vizita Papa nian ne'e, hanesan vizita resposta ba vizita hotu ne'ebé mak ita-nia xefe Estadu halo tiha ona. Ikusliu vizita Estadu ne'ebé maka Na'i Prezidente Repúblika halo iha Janeiru. Halo Janeiru tinan. Ne'e duni aspirasaun povu Timor nian hakarak Papa vizita ne'e desde ita restaura independénsia. Depois husi ne'e ita-nia Prezidente Repúblika sira haruka konvite ba, ita-nia Igreja Katólika liuhusi arkebispu ou kardinál rasik halo konvite ba. Loloos vizita tiha ona iha 2020, maibé tanba pandemia globál, COVID pandemia 19, sin. 19, mak halo hodi vizita ne'e adia tiha. Maibé relasaun bilaterál entre Vatikanu ho Timor-Leste kontinua forte ba beibeik. Ne'e duni ho horisehik asina tan deklarasaun entre Na'i Prezidente Repúblika ho Papa Francisco. Ita-nia Prezidente rasik hatete katak fraternidade umana ne'e sai mós hanesan valores ida, sai mós hanesan lisaun ida ne'ebé importante, ne'ebé hatama iha kurríkulu nasionál Timor-Leste nian, hanorin iha eskola, hanorin iha ita-nia eskola sira. Ne'ebé aleinde hanorin étika, hanorin direitus umanus, i hanorin mós fraternidade umana. Señór Diretór, ko'alia kona-ba kooperasaun entre Vatikanu no mós Timor-Leste, liuhusi estabelesimentu konkordata ne'ebé iha sestu governu ho Vatikanu konsege asina, konsege konkorda. Kooperasaun sira-ne'e mais ou menus ninia implementasaun sira to'o oras ne'e. No kooperasaun konkordata ne'e ida maka kada tinan governu tenke aloka orsamentu ba dioseze tolu ne'e, nune'e bele apoiu servisu sira ne'ebé liga ho dezenvolvimentu kreda ka ho dezenvolvimentu seluk liuliu área edukasaun no mós sira seluk tan. Ezatamente. Entaun, ne'e katak ho igreja partilla liuliu kona-ba edukasaun, tanba edukasaun ne'e importante, no mós balu saúde. Importante liuliu tanba atu harii character building, ne'e. Ita dehan ohin loron ita iha prosesu konstrusaun Estadu, 20 anos, ne'e. Maibé character building. Liuliu ita hakarak agora ho tema sentrál ida Papa Francisco mai, ho nia simplisidade, ne'e. Mai lakohi sa'e kareta mewah, nia hatais simples, nia hatudu valores lideransa dehan katak mai para serví, la'ós ema serví. Serví, sin. Ne'e tuir kedas eskritura, Bíblia, evanjellu, mensajen evanjellu nian. Ida-ne'e sai hanesan reflesaun ida. ba ita hotu. Liuliu ba ita hanesan nasaun, ba hanesan Estadu, oinsá, horisehik mós Papa nia mensajen mezmu ho lian, ha'u hatene uitoan lian Español. Español. Hatete katak el país linda y cuida su pueblo. Signifika saida? Povu, nasaun, rai ida-ne'e nia rikusoin mak ema ne'e. Presiza dezenvolve para haree ba tempu naruk. Ne'e duni ita rasik hanesan ohin ha'u hatete, ita iha hanesan Estadu, ita iha Planu de Dezenvolvimentu Estratéjiku Nasionál, iha komponente lima ne'ebé mak presiza konsentra, maka investimentu kapitál umanu, dezenvolvimentu infraestrutura, dezenvolvimentu ekonómiku, i reforsa ita-nia instituisaun sira hotu. Depois ita koñesidu iha mundu, koñesidu iha rejiaun, país mais demokrátiku na Ázia, ne'e. País mais liberdade, 20, topu mundiál. Agora o Papa, país mais católico, depois Vatikanu. Ita katóliku. Sin. La haree ita-nia populasaun. Ne'e duni ohin ho Papa mai, i katóliku tomak iha mundu, komunidade internasionál, ne'ebé 1,3 bilhões namkari iha mundu. Ohin hotu-hotu nia matan tau mai ne'e. Ida-ne'e hanesan promosaun ida, marketing ita-nia rain. Ohin ida-ne'e, ita bele dehan katak oportunidade nakloke. Ita uluk kedas iha planu katak atu dezenvolve setór turizmu, liuliu iha turizmu relijiozu. Relijiozu, ne'e. Ohin ida-ne'e mai fomenta liután, ita-nia governu ba oin, hanoin, ita tenke, bahasa karik dehan jemput bola. Para haree setór sira ne'ebé, horisehik rasik Papa promove Nossa Senhora Aitara, lokaliza hanesan fatin santuáriu ne'e. Sin. Temi iha mós ninia diskursu. Iha nia hanesan diskursu. Ita-nia Mãe Maria Imaculada da Conceição. Ida-ne'e ita bele konsidera hanesan mós Fátima, hanesan mós, ita bele dezenvolve hanesan Fátima, hanesan mós Lourdes iha Fransa. Para ita bele halo liuliu konsentra iha Sudeste Aziátiku, iha Ázia Pasífiku. Señór Diretór, kona-ba implementasaun konkordata entre Vatikanu no Igreja, liuliu Igreja Timor-Leste nian. Mais ou menus ninia progresu ka dezafiu, liuliu progresu implementasaun to'o oras ne'e mais ou menus oinsá? Ha'u-nia, iha kualidade ita haree katak apoiu iha setór edukasaun, ita haree menonjol, ita haree ona iha igreja, liuliu eskola katólika sira ne'ebé mak dioseze responsabiliza fasilidade ne'ebé, fasilidade ne'ebé mak iha melloria, liuliu mós ita haree igreja sira ne'ebé konsege hadi'a ne'e, infraestrutura desde uluk kedas agora to'o ohin loron sei kontinua hadi'a. I liuliu maka ha'u hanoin, governu ita-nian kontinua kumpre ba konkordata ne'ebé iha, saida mak igreja nian, saida mak estadu nian, liuliu. Nune'e mós iha sasán balu ne'e mós sei kontinua hadi'a maka iha aspetu rejistrasaun nian, liuliu rejistrasaun nian, ne'ebé sei kontinua hadi'a hela entre Timor-Leste ne'e. I agora seidauk iha bele konsidera isu pendente, ne'ebé maka iha Ministériu Negósiu Estranjeiru sei konsidera hela, ita atu estabelese komisaun, mekanizmu bilaterál para ita bele diskute tinan ida dala rua ou tinan rua dala ida entre ofisiais Santa Sé ho ofisiais Timor-Leste. Ida-ne'e ba ita halo para haree sasán sira pendente, ne'ebé mak ita tenke diskute anuál para avalia ita-nia kooperasaun bilaterál, implementasaun ne'ebé la'o ona. Mais ou menus bainhira atu? Ne'e iha tinan ne'e laran depois Papa vizita, ita sei konsentra para bele estabelese mekanizmu. Mekanizmu ne'e, se karik mekanizmu estabelese no halo avaliasaun karik saida maka husi parte MNEK nota kooperasaun saida maka durante ne'e karik, depois de implementasaun konkordata entre Vatikanu no Timor-Leste, saida maka la konsege implementa no pendente hela atu nune'e bele avalia fali hodi implementa iha ba futuru ne'e? Iha asuntu seluk ha'u bele hatete katak ita diskute ona, maibé seidauk iha resposta, maibé seidauk iha nia realizasaun, ida maka ita troka kanselaria. Saida maka ita oferese ba Santa Sé ne'e, ita mós iha loron ida sei hetan, husi Santa Sé promete ona atu fó fatin ida para ita loke ita-nia embaixada. Ohin loron ita iha Vatikanu ita sei aluga. Maibé iha tempu besik sira sei bele fó ona, ita sei hanesan mós ita trata ne'e. Sei iha hanesan ema bolu dehan katak akordu resiprosidade entre Santa Sé ho Timor-Leste. Ne'ebé ida-ne'e iha em curso, prosesu ne'e la'o hela para hein to'o nia finalidade. I seluk fali maka ita-nia aliadu ka ita-nia kooperasaun ho Santa Sé ba asuntu mundiál. Ne'ebé ita promove pás, hanesan daudaun promove pás, ho ida-ne'e. I promove fraternidade umanu, i promove mós ambientál. Papa nia ajenda ida maka kona-ba mudansa klimátika, mudansa klimátika, hanesan ita la'o hamutuk, tanba ita país ida ki'ik, illa, kuandu mudansa klimátika tasi sa'e, ita mós afeta, afeta husi ida-ne'e. Ne'e duni ho Papa agora, Papa mai ho ajenda globál ida-ne'e, ita com certeza, ita rasik mós iha planu ona, programa antes, prioridade antes ona, sai ita-nia prioridade, entaun ida-ne'e ita bele aliña malu didi'ak, hodi kontinua hamutuk iha fórum-fórum multilaterál sira, fórum iha Nasoins Unidas, no mós iha movimentu organizasaun internasionál sira. Señór Diretór, ko'alia kona-ba, la sala iha konkordata ne'ebé husi parte Vatikanu no mós husi parte Timor-Leste asina, iha mós asuntu ida toka kona-ba sira ne'ebé hanesan padres, madres sira ne'ebé husi rai-liur mai imigrasaun servisu iha ne'e, maibé sira presiza hetan vistu. Karik ninia prosesu implementasaun to'o oras ne'e mais ou menus oinsá, liga ho asuntu ida relijiozu sira ne'ebé oras ne'e servisu iha ita-nia nasaun? Ida-ne'e mak ita presiza duni iha mekanizmu bilaterál ne'e. Tanba ne'e asuntu balu la'ós MNEK mak responsabiliza, ministériu relevante mak responsabiliza. I asuntu rejistrasaun, Ministériu Justisa, com certeza. I depois mós liga, ita bolu dehan cross cutting sector, ne'e? Iha balu asuntu mais justisa, ne'e mak imigrasaun, ne'e kona-ba vistu, permanent stay, ne'e? Ida seluk fali asuntu sosiál, i asuntu sosiál, asuntu edukasaun nian mós. Ida-ne'e konkordata ne'e ita seidauk, ita bele ko'alia loloos, ne'e iha seidauk implementa loloos. Balu ita implementa, ne'e balu sei sai pendente. Tanba ne'e mak ita, kestaun de kontinuidade, ne'e? Kestaun kontinuidade organiza, tanba ne'e mak ita presiza tebetebes atu estabelese mekanizmu bilaterál, joint senior official. Para sira bele haree asuntu konkretu. Sasán ne'ebé mak tuir espíritu husi konkordata para ita bele ezekuta. Tanba se iha konkordata bele hakerek hela, maibé atu realiza kan ita la'ós Ministériu Negósiu Estranjeiru. Ministériu Negósiu Estranjeiru hanesan ministériu ne'ebé iha oin para koordena ministériu relevante sira para ita bele halo ita-nia obrigasaun sira hotu ne'ebé mak hakerek iha konkordata. Oinsá koordenasaun MNEK nian liga ho ministériu sira ne'ebé responsabiliza ba asuntu ne'ebé Timor-Leste no Vatikanu halo ona konkordata, maibé la konsege implementa iha nia prosesu implementasaun kada tinan ne'e? Ne'e ha'u rasik sempre durante ha'u-nia tempu foin fulan 8, desde asume kargu ida-ne'e, desde novembru tinan kotuk, kargu ida-ne'e, ha'u hanoin ita halo prioridade ne'e. Prioridade mak ita hakarak lalais, dudu lalais prosesu Papa vizita ne'e, agora Papa vizita ne'e, ita atinje ona. Agora asuntu tékniku sira-ne'e, ita sei kontinua koordena ho ita-nia ministériu relevante, ha'u hanoin ho intervensaun ida-ne'e, ha'u hanoin ministériu relevante bele sintoniza hela, rona hela, para asuntu ita bele kontinua ko'alia, liuliu kona kumpre ita-nia devér sira hotu. Devér sira hotu, obrigasaun sira hotu, ne'e bazeia ba entre rai rua, ne'ebé obrigasaun no mós devér entre Santa Sé ho Timor-Leste, bazeia ba akordu konkordata. Ita sei kontinua ko'alia, além hadi'a koordenasaun interna, depois para ita bele define didi'ak, ida-ne'e maka sasán balu ne'ebé mak ita bele hatán, sasán balu ne'ebé mak ita presiza rezerva, ne'e lae. Ita maibé ita tenke ko'alia ho Santa Sé amigavel, ho relasaun rai rua ne'ebé iha, depois ho mós Papa Francisco mai, ha'u hanoin ida-ne'e sai hanesan modal, kapitál boot ida. Ha'u hanoin ita bele ko'alia ba malu, i asuntu tékniku ne'e sei iha tempu para ita diskute didi'ak. Depois tanba buat hotu tenke iha akordu. Akordu konkordata, sei iha tan akordu rua balu ne'ebé espesífiku para devér Vatikanu nian ne'ebé, devér Timor-Leste nian ne'ebé. Para ita bele hetan solusaun ida konstrutivu, amigavel, hodi kontinua hametin liután ita-nia relasaun bilaterál. Diretór, la sala ko'alia kona-ba visa ba relijiozu, relijioza sira ne'ebé mai, ne'ebé hetan servisu ka destaka iha Timor-Leste hodi hala'o misaun, hanesan ema padres, madres. Karik antes ne'e balun hetan ona vistu atu nune'e sira bele hela iha Timor-Leste hodi halo sira-nia misaun hanesan padre, madre. Sin, ida-ne'e sai duni tema ne'ebé diskute hela, maibé ha'u hanoin Ministériu Negósiu Estranjeiru labele halai lalais liu, tanba responsabilidade ne'e iha ministériu relevante. Liuliu kona-ba vistu, vistu agora daudaun iha responsabilidade entre Ministériu Justisa ho Ministériu Interiór. Interiór, sin. Imigrasaun iha Ministériu Interiór. I Ministériu Justisa maka haree ba sasán sira-ne'e legalizasaun, legalizasaun. Dokumentu sira-ne'e, dokumentu sira-ne'e, notariadu iha Ministériu Justisa nia liman. Agora imigrasaun iha Ministériu Interiór nia liman. Nune'e mós ho área setorál sira seluk. Sin. Ita ko'alia kona-ba eskola katólika. Saida maka kurríkulu. Entaun ne'e presiza diskute. Ha'u hanoin ne'e ministériu sira, ministériu relevante sira-nia knaar. Ha'u bele dehan katak ne'e hanesan traballu da casa ida, hela ba ministériu relevante sira. Mas MNEK kontinua halo nia papél koordena, orienta, hodi Timor-Leste bele kumpre didi'ak akordu konkordata ne'ebé iha. Diretór, hanesan ohin ita dehan, planu estabelesimentu konkordánsia ne'ebé balun seidauk la'o ne'e, tanba ne'e mak MNEK sei haree mekanizmu ruma atu bele haree, halo avaliasaun nune'e bele iha implementasaun. Karik kria mekanizmu ne'e sei envolve entre Timor-Leste ho Vatikanu ou husi parte MNEK mesak maka sei haree servisu ida-ne'e hodi avaliasaun ba implementasaun ita-nia konkordata balun ne'ebé to'o oras ne'e ita seidauk implementa ne'e. Ita seidauk implementa, só ke MNEK kontinua halo nia papél hanesan koordena. Maibé hanesan ohin ha'u hatete nafatin. Ministériu Interiór responsabiliza asuntu imigrasaun. Vistu ne'e iha Ministériu Interiór. Kona-ba rejistrasaun totalidade relijiozu sira husi ne'ebé, mai husi ne'ebé, hela iha ne'e, ne'e notariadu maka Ministériu Justisa nia responsabilidade. Agora ita hasoru problema ida, problema ita manuál, rejistu manuál. Ne'e problema ida. Presiza moderniza ita-nia fasilidade sira. Moderniza. Ho ida-ne'e ita mós koopera ho rai sira seluk para bele fó fasilidade. Por ezemplu, ita koopera ho mós organizasaun internasionál sira, hanesan organizasaun IOM, International Migration Organization. Ida-ne'e fasilita, hanesan ita país membru, fasilita para hali'a liuliu dijitaliza iha setór notariadu, iha rejistu sira-ne'e hotu. La'ós de'it ba komunidade relijiozu, liuliu ita-nia padre, madre sira ne'ebé mai husi liur, ne'ebé husi rai seluk ne'ebé mai, misionáriu sira, maibé mós ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé mak hela iha Timor-Leste. Ida-ne'e ha'u labele bá liu asuntu mais tékniku. Ha'u fila fali hatete katak ne'e trabalho de casa ba ministériu relevante sira ohin ne'ebé ha'u temi. Ita kontinua organiza, koordena, halo koordenasaun interna para nafatin haree konkordata ho asuntu sira ne'ebé maka sai hanesan kompromisu Timor-Leste nian ne'e bazeia ba konkordata, ita bele ezekuta didi'ak, hodi nune'e bele sasán sira-ne'e bele realiza ho tuir nia tempu. Diretór, kona-ba Amu Papa nia misaun ida mós maka ida atu hametin ka fraternidade umana ne'e iha mundu. No mós isu globál seluk maka mudansa klimátika. No iha ita-nia polítika, ita-nia nasaun mós ko'alia kona-ba asuntu sira-ne'e. Karik ho relasaun ka ho vizita Amu Papa nian ne'e, mai karik ba oin servisu hamutuk entre Vatikanu ho Timor-Leste, karik ita sai hanesan atu mentór ka atu nune'e bele toka iha asuntu ne'e barak liután iha rejiaun, hanesan rejiaun Ázia ka rejiaun ne'ebé eziste iha mundu ne'e. Sin, ita iha, ne'e ita Timor-Leste partisipa iha movimentu oioin. Além iha rejiaun rasik, hanesan daudaun ita iha prosesu adezaun ba ASEAN, sei hela prosesu nia laran. Maibé ita mós hola parte iha, liuliu ita país fundadór G7+, liuliu rai sira ne'ebé maka frájil, ne'e. Ha'u ida-ne'e mós ita asuntu de fraternidade umana ne'e asuntu sentrál. Ne'ebé ko'alia ho promove diálogu entre fiar, entre fiar. Para hotu-hotu bele iha komprensaun ida, oinsá bele promove pás ne'e rasik. Agora iha G7+, país G7+, ita haree katak dezafiu barbarak. Entaun ho ida-ne'e, ita hanoin, Timor-Leste mós hanoin, orsida konversa Na'i Prezidente ho Papa nian, hanoin toka mós asuntu ida-ne'e. Oinsá promove pás, liuliu país G7+ sira. G7+ iha, sira iha ne'ebé, sira hotu-hotu maioria iha Áfrika. Rai sira-ne'e Áfrika, ida mak país membru ida mak South Sudan. Foin daudauk iha konflitu be gera sivíl, Papa rasik bá to'o iha ne'ebá, fó dame ninia prezidente ou vise-prezidente. Para sira fila lalais ba pás, hodi hadi'a, hodi haree sira-nia povu nia nesesidade. Ida-ne'e. I depois iha kontestu multilaterál, iha Nasoins Unidas. Iha Nasoins Unidas ita mós agrupa an iha movimentu oioin, hanesan movimentu non aliadu. Non-Aligned Movement. I depois movimentu ida mós kona-ba mudansa klimátika, Small Island Developing State. Ita hola parte. Liuliu oinsá halo movimentu ida para rai sira ne'ebé mak produtu gás maka'as uza industrializadu, sira bele iha nafatin responsabilidade ba damage ka, ou ba estragus ne'ebé halo tanba kauza husi mudansa klimátika. Sira-nia responsabilidade. Ita rasik hanoin husi ita-nia embaixadór Abrão, ne'ebé mak sai, ne'ebé mak konsege promove rezolusaun ida, akordu entre país ne'ebé maka hetan estragus barak iha mudansa klimátika. loss and damage. Ida-ne'e ke susesu ida ne'ebé mak Timor-Leste halo iha kampu multilaterál. I asuntu seluk mós hanesan CPLP rasik, promove kultura. Mós ita hanoin ona atu hanoin ba dezenvolvimentu. Ne'e duni, saida mak Papa tau ne'e tema sentrál ida, ne'e globál, umanidade. Ne'e ko'alia cross kultura, cross relijiaun, cross nasaun, cross soberanu. Rai hotu. Entaun ida-ne'e ita komu país ne'ebé hadomi pás, ita aliña kedas. Ita rasik, ita-nia Konstituisaun rasik hatete objetivu finál, dignidade umana. Papa mai ho fraternidade umana, ita rasik ita-nia Konstituisaun estipulada iha Konstituisaun, objetivu Estadu ida mak dignidade umana. Valór, fó valór, valór, sin. Valór dignidade umana. Ne'e mak kuandu ita independénsia, ita-nia Konstituisaun, ita restaura, ita ratifika kedas hotu tratadus, Deklarasaun Direitus Umanus. Ne'ebé ita país ne'ebé maka ita bele angkat país ne'ebé maka frontliner ba promove pás, promove mós lei internasionál. Hanesan mós atu bele responde para bele ita labele haluha. Antes Papa Francisco mai, iha uluk Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, ita-nia belun mai tiha ona. Saida mak hatete iha komemorasaun 25 anos de aniversário restaurasaun, Konsulta populár, konsulta populár. Sin. Timor-Leste ho nia ukun-an ne'e simboliza saida? Simboliza demokrasia, simboliza supremasia lei internasionál i simboliza pás no rekonsiliasaun. Ne'e mak Timor-Leste ne'e. Ne'e duni ita labele haree Timor-Leste husi aspetu ekonómiku de'it. Aspetu ekonómiku de'it ohin loron ita sei estatístika. Sin, sin. Ne'e traballu de kaza. Tanba prosesu dezenvolvimentu ne'e la'o rohan-laek. Ita husi dezenvolvimentu resilient, agora ita mai frájil, agora mai ona resilient. Sin. Ita atu duni ba sustentabilidade ekonomia, sustentabilidade dezenvolvimentu nasionál. Ne'e sei la'o. Ne'e duni, maibé ho rezultadu sira-ne'e, ho Papa nia mai, ita rasik ita-nia objetivu promove pás, polítika esterna ida hakarak buka solusaun pasífika. Agora hakarak hatete katak ita-nia pozisaun iha rejiaun, por ezemplu, iha rejiaun. Ita país, ita hakarak rejiaun ida Ázia Pasífiku ne'e tenke kontinua pás. Entaun ita-nia pozisaun mak ne'e. Bele rai boboot sira mai, ita firme iha ita-nia pozisaun. Solusaun pasífika. Ne'e mak ita dehan katak demilitarization. La iha militarizasaun. Ita hatudu konkretu sira. Ita-nia fronteira ita haruka UPF mak bá. La'ós F-FDTL mak bá. Sin. Mezmu sorin mai nafatin ona, mas ita haruka mensajen, ne'e hanesan mensajen ba pás. Ita-nia F-FDTL la'ós atu hala'o funu. Ita-nia F-FDTL para atu promove pás. Ne'ebé ita-nia Estadu ne'e ita promove pás. Ida seluk fali denuclearization. Denuclearization signifika saida? Ita hakarak rejiaun Ázia Pasífiku i rejiaun Sudeste Aziátiku ne'ebé ita hola parte tenke livre hosi nukleár. Tanba ne'e mak ita kontinua fó apoiu, ita-nia apoiu para Koreia Península bele rezolve ho di'ak. I depois mós, fronteira marítima. Ita ho Austrália foin daudauk ita atinje akordu fronteira marítima iha dia 2018. Ne'ebé lidera hosi ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão rasik, xefe negosiadór, atinje tratadu fronteira marítima. Ida-ne'e mós sai referénsia ba nasaun sira iha nasaun sira iha Ázia, liuliu agora daudaun Xina, entre Xina ho ASEAN sira. ASEAN, sin. Ne'ebé konflitu ba South China Sea. Para sira bele rezolve husi dalan diplomátiku, dalan diplomasia. Ida-ne'e, ita dehan diplomacy first. Para sira bele rezolve ho solusaun pasífika. Nune'e mós, hanesan ita-nia pozisaun ba asuntu konflitu iha mundu tomak, Palestina tenke, ho Israel tenke rezolve. I ita-nia relasaun rasik ho Indonézia ne'e eselente. Hanesan sai mós modelu para ba Palestina, Israel bele buka solusaun pasífika, ne'ebé iha hanesan ne'e, ita foti pozisaun two state solution. Nune'e mós Rúsia ho Nune'e mós Ukraina. Ukraina. Rezolve solusaun pasífika. Ne'ebé, Papa ho ita, ita-nia Estadu rasik, i tanba ita aprende husi funu, ita-nia funu ne'e la sei, kualkér funu, konflitu, sei la fó benefísiu ba ema ida. Entaun, ita rasik mós, ita sosa ita-nia, mezmu ita iha direitu ba autodeterminasaun, ita tenke selu ho folin karun. Tenke 200 mil mate, ne'e? 200 mil mate, ita-nia herói sira raan nafakat, mak ita foin hetan direitu. Ha'u rasik ohin ko'alia ita-boot sira, ha'u agradese. Uluk Papa mai, ha'u sei 15 anos de idade, ha'u akólitus Motael, ha'u iha ne'ebá, envolve demonstrasaun de 89 ne'e. I grasas a Deus, Santa Cruz ha'u la mate, Igreja Motael la mate, to'o referendu mós la mate, ohin sei ko'alia nafatin, ohin sei halo servisu hanesan ema ne'ebé responsabilidade másimu iha relasaun bilaterál entre Vatikanu ho Timor-Leste, ohin ha'u sei iha ne'e, Papa iha ne'e, agradese tebetebes. Ida-ne'e, horisehik ha'u asiste ho ita-nia povu tomak sai ba estrada, simu Papa, ha'u-nia matan-been tun. Signifika saida? Emosaun, ne'ebé emosaun ba ita, la'ós ita triste, ita triste tanba sá, ita esperansa sei iha. Ita esperansa para rai ne'e sei moris, rai ne'e sei ukun-an, sei prósperu, tuir ita erói sira hotu nia mehi. Señór Diretór, ko'alia kona-ba Vatikanu, hanesan Estadu, no mós Igreja Timor-Leste, no mós Igreja, líder Igreja iha Vatikanu, hanesan ulun boot mak iha Vatikanu. Ko'alia kona-ba konkordata ne'ebé parte rua asina ne'e, ida mós implementasaun iha Timor-Leste. Implementasaun konkreta ka direta entre Vatikanu no Timor-Leste liga ho ita-nia konkordata ne'e maka ida oinsá ne'e? Ya, konkordata ne'e ita ko'alia kona rejistu sivíl, oinsá apoiu Igreja Katólika, ya, ita-nia igreja rasik iha Timor. Ita fó, husi konkordata ita rekoñese direitu igreja nian, ne'e, igreja nian. Ita mós ko'alia, diskute kona-ba saida maka rai sira ne'ebé maka Estadu nian, ou rai igreja nian, Estadu nian. Ita hetan akordu ida ke di'ak, ita bele rekoñese tanba nune'e. Hanesan ohin ha'u dehan. Relasaun ita ho Timor-Leste, Timor, ho Igreja Katólika, ne'e desde 1515. Desde primeiru misionáriu tama iha rai ne'e. Ohin ita agradese. Ohin ita agradese ita sai segundu maioria katólika iha mundu. Ne'e. Ita agradese ida-ne'e. I depois ne'e mós sai ita-nia identidade. I depois iha tempu rezisténsia, se la'ós igreja, ohin loron ita la livre hanesan ne'e. Ha'u rasik hanesan testemuña vivu, hanesan joven rezisténsia. Ha'u-nia abrigu mak igreja. Hakarak igreja ne'ebé, iha Dili laran, igreja Motael, sai símbolu rezisténsia. Ami-nia posko perjuangan. Kuandu bá para karan, bá hotu ne'ebá, bá hotu ne'ebá. La iha ota, la iha ota, la bá iha laran. Ó bá iha laran, katuas sira dehan kilat la iha, imi atu imi soe, imi hadau kedas kilat, imi sa'e mai. Ya. Depois katuas sira hateten sá, katuas FALINTIL sira, maun boot Xanana sira, sira seluk, komandante sira seluk, sira dehan sá, funu hotu iha vila, la'ós, funu hahú iha vila, sei hotu iha vila. Signifika referendu. Entaun, ami la sa'e ba, ami tenke, ya, mas sira hotu tanba esperansa, buat sira hotu tanba mai husi ita-nia fiar. Mak ita aguenta to'o ohin loron ita agora livre. Ne'e duni, hanoin, fila fali, hanesan ita-boot dehan, saida-saida mak ita diskute iha konkordata, saida ita tenta administra, iha ne'ebá akordu klaru tan. Devér no, devér Estadu Vatikanu, devér ita-nian. Ita buka para realiza, exesaun balu sei delikadu, ita presiza diskute ho didi'ak. Balu sei rezerva. Ita presiza negosiasaun. Maibé liuhusi dalan negosiasaun. Negosiasaun tuir, com certeza, akordu ita halo tenke bazeia ba ita-nia konstituisaun, ita-nia lei sira. Ne'ebé prioridade ne'ebé governu ne'e iha. Iha, maibé ita diplomasia maka importante. Ita diskute ho amigavel, ita trata Estadu, Estadu, fiar buat seluk, ne'e? Fiar ne'e buat seluk, mas Estadu, ita bá negosiasaun entre Estadu, Estadu. Entre Estadu, Estadu rua. Estadu, Estadu rua, ne'e bazeia ba ida-idak ninia konstituisaun, prinsípiu. Maibé iha prinsípiu, ita bele dehan katak entre Santa Sé ho Timor-Leste, iha buat barak mak kuaze atu hanesan. Fatór ka dezafiu saida maka durante ne'e impede prosesu implementasaun husi konkordata ne'e rasik? Ne'e fila fali ba ita, dala ruma ita sempre ko'alia dehan ita presiza rekursu umanu, ita presiza hadi'a uma laran. Hanesan ohin daudaun ne'e. MNEK nia responsabilidade mak to'o akordu ona. Agora, sé mak atu implementa, la'ós MNEK. Servisu tékniku sira iha liña ministériu. Liña ministériu sira-ne'e. Por ezemplu, asuntu imigrasaun iha Ministériu Interiór. Asuntu rejistrasaun ou sosiál nian seluk-seluk, ne'e Ministériu Justisa. Edukasaun, se ita ko'alia edukasaun rasik ninia portfóliu, i saúde nian rasik portfóliu, i no mós se karik ko'alia setór ekonómiku, agrikultura, ita ko'alia kona-ba, por ezemplu, malnutrisaun, saida mak bele halo. Maibé husi Santa Sé nian, ha'u hanoin maioria liu ba dezenvolvimentu espirituál. Dezenvolvimentu espirituál. Liga ho ita hanesan hanesan nasaun, hanesan povu, liuliu ita-nia fiar, ita-nia identidade, i espirituál ne'e importante. Soft skill. Se ita-nia aspetu espirituál forte, com certeza fízika, ita-nia hanoin moos, hanoin justu, ne'e bele moris iha harmonia nia laran, i depois hodi bele dudu dezenvolvimentu nia laran. Mezmu ita iha konflitu, maibé hanesan federál, ita iha ona esperiénsia, pasajen hira mak ita liu ona. Ita mezmu iha envolve iha ezersísiu prosesu demokrátiku. Maibé ita konsege hakat liu krize ne'e. Uluk krize ida, ita hasoru 2006, ne'e hanesan istória metan ba ita, ita labele repete tan. Ne'e dehan katak ita monu ba rai-kuak dala ida, labele monu ba rai-kuak hanesan. Maibé agora ita haree foin daudauk tesik mai, ita-nia povu komesa maturidade, la naran hetan hasut, maibé sira hatene hili buat ne'ebé mak relevante, buat ne'ebé mak lójiku, lia loos. Ita-boot média sira, bele ajuda para la iha sosiedade ida mak manipula verdade ne'e ba nia de'it, nia de'it mak loos. Verdade ne'e tenke objetivu, tenke, mezmu Tatoli, média governu nian, hato'o buat ne'ebé mak governu nia prioridade duni, para ita-nia sidadaun sira bele entende, enfin, bele servisu hamutuk. Servisu hamutuk ba objetivu ida de'it, ba prosperidade. Atu hametin kooperasaun entre Vatikanu no Timor-Leste, hanesan Estadu, oinsá servisu governu ka polítika governu no liuliu MNEK nian atu reforsa ba aban-bainrua, liuliu atu reforsa iha setór ida ne'ebé? Ha'u hanoin ita, tuir ita-nia prioridade governu. Com certeza ita ko'alia ho Santa Sé ba ita-nia prioridade. Ita-nia prioridade rasik. Sin. Ita-nia prioridade rasik mak edukasaun, prioridade rasik saúde. Liuliu mós, liuliu dezenvolvimentu espirituál, ne'ebé maka reprezenta ita-nia Igreja Katólika. Ita-nia Igreja Katólika rasik. Liuliu, ha'u hanoin interese estratéjiku entre Vatikanu ho Timor-Leste, liuliu maka asuntu edukasaun. Asuntu de edukasaun ne'e mak hanesan setór xave. Setór xave. Ha'u rasik, seta karik ba pasadu, ha'u rasik SMA Katólika, Universidade Katólika, SMA uluk Jesuítas, ha'u iha Santo Joseph, São José. Ne'ebé aprende husi ne'ebá, mak ita bele lori ita-nia ema sai ema di'ak. Daí ita hakarak ita-nia sidadaun sai sidadaun di'ak, sai ema di'ak, sidadaun responsavel, sidadaun ne'ebé kontribui konstrutivu ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak ita hakarak. Duni, ha'u hanoin ho Papa nia vizita ne'e, vizita ida istóriku, vizita ida istóriku. Horisehik karik Papa to'o labarik ida moris, ne'e lae, labarik ida moris horisehik, naran Francisco. Fali nia família tau naran Francisco para bele simboliza hela ba Papa nia vizita. Sin. Hanesan uluk mós João Paulo II vizita, balu moris iha tempu ne'ebá, naran João Paulo. João Paulo. Naran João Paulo, iha ne'e marka istória, vivu, testemuña konkreta, balu naran hanesan ne'e duni. Duni ha'u hanoin ida-ne'e, liuliu ita-nia kooperasaun bilaterál ne'e mezmu iha ohin ita ko'alia sasán balun ne'ebé tékniku oinsá para mobilidade ne'e. Relijiozu sira ne'ebé hakarak mai halo servisu ne'e mai à vontade, ita bele garante sira-nia estadia ne'e. Nune'e mós ita-nian. Ita-nian fali mós tama iha ordo misionáriu sira-ne'e, ba rai hotu-hotu iha mundu, ba halaken, ba halo sira-nia knaar hanesan misionáriu. Lori Bíblia ba rai sira ne'ebé mós seidauk hatene Jesus, ne'e, seidauk hatene kreda, para promove sai sarani. Ne'e duni, ita bele ko'alia de'it misionáriu mai ita-nia rai. Maibé ita-nia timoroan sira balu ne'ebé hakarak hili tuir nia vokasaun ida-ne'e, nia mós hakarak ba halo misionáriu iha rai seluk-seluk. Ba rai seluk-seluk, liuliu rai seluk-seluk ne'ebé mak sei hetan hela dezafiu. Dezafiu boot. Ne'e duni, ha'u hanoin, ita partilla, ita partilla. Agora asuntu mais tékniku ne'e maka fila fali. Asuntu mais tékniku para atu implementa ne'e mak ita presiza, kuandu ha'u hanoin iha Janeiru liubá, depois ha'u asume kargu ne'e, ha'u ko'alia ho ita-nia reprezentante, enkarregadu negósiu, amu universitáriu, amu ko'alia para oinsá atu haree mekanizmu para hodi bele estabelese, para ita bele rezolve, para tanba sasán balu tenke diskute. Tenke diskute, hodi define, to'o ita bele iha akordu ida para la'o hamutuk. Com certeza ita promove ita-nia interese nasionál. Bazeia ba interese nasionál Timor-Leste. Ya. Ikus liu, señór diretór nia mensajen liga ho vizita Amu Papa nian, hanesan mós ema diretór ne'ebé servisu ba asuntu bilaterál entre Vatikanu no Timor-Leste nian, mensajen ikus. Tanba. Sin, ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e, hanesan, ita dehan katak fé mak ita-nia kultura, ne'e, fé mak ita-nia kultura, ha'u hanoin ita hanesan dehan katak kultura, ita la'o buat tolu de'it. Ita la'o buat tolu de'it hanesan ita sarani, ne'e. Fé, esperansa, karidade. Depois ita bele adota ba ita-nia, ho Papa nia viajen mai ne'e hatudu nia simplisidade, hanesan xefe Estadu ida, hanesan mós igreja, xefe Igreja Katólika Mundiál, ne'e, figura sentrál, figura fenomenál, ne'ebé ohin loron mai ita-nia rain, ida-ne'e hanesan ajuda Timor, internasionaliza Timor ba mundu. Oras ne'e daudaun, komunidade internasionál, liuliu komunidade katólika mundiál, 1,3 bilhões iha mundu, hotu-hotu nia matan mai Timor-Leste. Ho depois ida-ne'e, 1,3 bilhões ne'e, namkari iha Europa, iha mundu tomak, sira bele hili Timor hanesan destinasaun foun ba turizmu. I depois mós hili Timor hanesan destinasaun foun ba investimentu. Para mai koopera hamutuk, hodi ita dezenvolve ita-nia rain. I ita timoroan rasik mós. Ho ida-ne'e ita sai ba namkari iha mundu tomak, ita bá dehan, "Oh, Timor-Leste, oh, Papa Francis just visit your country." "Oh, yes, in September." So, ida-ne'e mós bele halo ita espasu ita-nian ba oin, la'o ba mundu tomak, Ho ita-nia pasaporte ne'ebé bele, ita, atu promove di'ak liután Timor-Leste. Di'ak liután. I pasaporte ita-nian, pasaporte forte iha mundu mós. Bele bá iha fatin hotu-hotu, kuaze nasaun mais de 130 e tal, ita bele tama, sem visa. Ne'ebé ida-ne'e, ha'u hanoin mensajen mak ne'e ba joven sira, ho ida-ne'e ita bele hotu-hotu agora nakonu hela Tasi Tolu, ho ida-ne'e rona didi'ak, orsida Papa sei fó mensajen murak, hanesan maho-been ba ita, orsida iha omilia ida-ne'e mak ba ita hanesan sarani. Nia ko'alia ho ita hanesan, nia halo loloos nia atividade pastorál. Ida orsida lokraik, oras tain tuan iha Tasi Tolu. Maka ne'e ha'u-nia mensajen ba joven sira, la'o hamutuk haree ita-boot sira-nia an, dezenvolve ho ne'e kaer ita-boot sira-nia fiar, ohin ita moris iha dezafiu ho Maromak, buat ne'ebé imposivel, bele sai posivel. Buat ne'ebé ema nia matan dehan labele akontese, maibé iha Maromak nia matan sei akontese. Sin. Dala ida tan, obrigadu wa'in ba Diretór Jerál Asuntu Bilaterál iha MNEK nian, ne'ebé responsabiliza ka ne'ebé halo servisu ba Amérika, rejiaun Amérika, Europa, no Áfrika, no mós ba Vatikanu no Timor-Leste, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi ko'alia mós kona-ba implementasaun konkordata entre ne'ebé nasaun rua implementa ona iha sestu governu liubá. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus. Ha'u Madre Mika, husi kongregasaun FSGM. Ha'u sente kontente ho prezensa vizitasaun Amu Papa iha ita-nia rai doben Timor-Leste. No ohin ita haree katak sarani barak mak halibur iha ne'e, espera katak ho unidade ita bele simu Amu Papa nia vizitasaun. Relasaun ho ita-nia fiar, depois de Amu Papa fila hanesan sarani no mós hanesan ema relijioza, esperansa saida maka ita hakarak hetan husi vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste? Di'ak, tuir ha'u-nia sentimentu, liuhusi prezensa Amu Papa iha ita-nia nasaun, primeiru bele hametin liután ita-nia fiar hanesan sarani katólika, no mós bele hametin liután unidade, pás no dame iha ita-nia rai doben. Ha'u-nia naran Irmã Natália do Menino Jesus Ferreira, husi kongregasaun Karmelita. Ha'u-nia esperansa ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai ita-nia rai doben Timor-Leste, hein katak ho vizita ida-ne'e, Santu Padre lori duni dame, bensaun, no fiar, hametin liután ita-nia fiar nu'udar sarani, atu nune'e povu ida-ne'e bele moris duni iha dame, unidade hodi hadomi malu hanesan Maromak nia oan, liuliu iha rai doben ida-ne'e. Hanesan sarani, buat ne'ebé ita presiza banati tuir, ita nu'udar ema sarani katóliku maioria iha rai ida-ne'e, ita presiza moris tuir Kristu nia hanorin sira. Atu nune'e ita-nia povu, nasaun, rai doben ida-ne'e bele fó liman nafatin ba malu, servisu hamutuk, atu lori nasaun ida-ne'e moris di'ak liután iha futuru. Hanesan sarani, vizita Sua Santidade Papa mai iha Timor-Leste, ne'e hanesan lori pás, lori domin mai iha sarani Timor laran tomak, mós mai atu hametin ita-nia fiar kultura ninian, atu nune'e ita-nia fiar ne'e bele buras ba nafatin, fiar iha Na'i Jesus Kristu ninian. Tanba ne'e maka hanesan sarani, ha'u sente katak orgullu tebetebes, tanba Amu Papa bele lori pás domin ninian mai iha sarani Timor-Leste, para atu nune'e ita hotu-hotu bele hamutuk hodi dezenvolve ita-nia fiar ne'e buras nafatin ba iha oin. Agora, hanesan autoridade seguransa, hakarak fó-hatene de'it hanesan Komandante Munisípiu Dili, hakarak hato'o mensajen katak vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste, ba sarani sira tomak, povu sira, joven sira hotu, feto mane, ita hotu-hotu sente kontente i haksolok tanba ita bele ohin loron ita independénsia ona, ita bele hetan tan vizita ba dala rua, Papa mai Timor-Leste, atu ita hotu-hotu hamutuk para atu bele garante situasaun seguransa ne'e di'ak, prepara ita-nia fuan di'ak, para atu nune'e ita bele simu ita-nia Sua Santidade Papa, ne'ebé maka lori domin, lori pás mai ita, atu nune'e bele muda ita-nia moris tomak, kona-ba fiar nian iha Timor-Leste. Edmundo Soares Ximenes Belo, husi munisípiu Baucau. Efraim Edmundo Soares Ximenes Belo, husi munisípiu Baucau. Nu'udar Ministru Estraordináriu da Komuñaun. Sente orgullu, sente kontente tanba Amu Papa bele mai to'o iha Timor, hodi haree ninia bibi sira, ninia fiéis sira. Esperansa saida maka mai espera husi vizita? Ami hein katak ho prezensa Amu Papa nian iha Timor, bele halo povu Timor ne'e hadomi malu di'ak liután, bele fiar liután ba Na'i Maromak liuhusi Jesus Kristu. Nune'e bele hakiak domin, dame iha rai ida-ne'e. Sin, ha'u-nia naran Júlio de Almeida da Conceição, ha'u ministru estraordináriu husi Dioseze Baucau, husi Parókia São José Operário de Baguia. Ha'u-nia sentimentu ne'e laran ksolok tebes, tanba ita hotu hatene katak Amu Papa ne'e mak líder mundiál ba sarani katólika iha mundu nian. Tanba ne'e, wainhira ami hasoru kedas haree ho matan ba ita-nia lideransa ne'e laran haksolok tebes. Saida maka ita-nia esperansa ho vizita Amu Papa ne'e, esperansa ba ita-nia rai? Nu'udar sarani ida, iha Amu Papa nia vizita ne'e, iha ha'u-nia esperansa ne'e katak ita iha nasaun ida sempre nakonu ho konflitus. Maibé hodi Amu Papa nia vizita ne'e, ita nu'udar sarani bele muda ita-nia hahalok atu bele hetan fali, iha nasaun ida-ne'e bele hetan fali pás, hakmatek iha ita-nia nasaun. Jesus Melis, ha'u sente orgullu no kontente tebes wainhira ho Sua Exelénsia ninia, Amu Papa Francisco bele mai vizita rai doben Timor-Leste, nia bele mai lori domin, pás, dame, no mós haburas no haboot liután Igreja Katólika ninia fiar, hodi nune'e bele la'o tuir nafatin Jesus Kristu nia fatin, sai nu'udar sarani ne'ebé fiar ba Maromak ida de'it, Aman, Oan no Espíritu Santu, hodi adora no hana'i nia tinan ba tinan. Liuhusi nia prezensa ida-ne'e, timoroan bele hamutuk hodi nune'e haburas no habelar liután misaun Na'i nian iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u-nia naran Madre Maria Zita Soares, husi kongregasaun FCJM Fransiskana. I ha'u sente kontente tebes ho vizita Amu Papa atu mai ba rai doben Timor-Leste, no mós ha'u-nia espera atu liuhosi Amu Papa nia vizita mai rai doben Timor-Leste, atu halo mós sarani sira-nia fiar bele metin liután, ha'u nu'udar relijioza, ha'u-nia esperansa boot atu rai doben Timor-Leste bele hakmatek, bele hetan pás no dame iha futuru tuirmai, atu ho vizitasaun Amu Papa nian ne'e sai nu'udar grasa boot ida ba povu Timor-Leste tomak atu kontente ne'ebé oras ne'e daudaun ita sente iha preparasaun tomak, bele lori mós rezultadu ne'ebé di'ak mai ita-nia rain. Liuliu ita husu atu ho grasa ne'ebé ita atu hetan liuhosi Amu Papa nia vizita mai ita-nia rain, hametin liután ita-nia fiar nu'udar sarani iha rai Timor-Leste nian, atu ita nafatin hetan dame, domin no pás iha ita-nia rain tomak. Oke, ha'u-nia naran Aleixo de Jesus Freitas, husi Dioseze Baucau, husi Parókia Lautém. I ha'u sente kontente, orgullu, i hetan vizita husi nia Santidade Papa Francisco, ne'ebé mak mai iha Timor-Leste. I nu'udar sarani ha'u kontente, orgullu, i pela primeira vez ha'u-nia moris bele partisipa diretamente misa ne'ebé mak prezide husi Santidade Papa Francisco iha Tasitolu ida-ne'e. Sin, esperansa ba oin, espera katak ho vizita Santidade Papa Francisco ida-ne'e bele lori pás, bele lori dame mai ita hotu-hotu, liuliu ba sarani Katólika Timor-Leste ninian. Ita bele komprende malu, atu nune'e ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e ho di'ak.